Wel, pnawn da, croeso i chi gyd i'r sesiwn gyntaf yma o ar-len 2023. Dan Gadarn Goncrit ydy'r nofel o dan sylw heno yma, ac dwi'n falch iawn o gael cyflwyno Dr Miriam, Elin Jones, sef darlithydd yn y Gymraeg yn Adran y Gymraeg Prifysgol Abertawe. Mae hi hefyd yn llenor ac yn dramodydd, ond ei arbenigedd hi yn ei gwaith ymchwil ydy ffuglen wyddonol y Gymraeg, a mi nath i gwblhau i doethuriaeth ar y pwnc hwnnw. Felly dwi heb mwy o eiriau, dwi'n mynd i drosglwyddo chi drosodd i Miriam a gobeithio yn ewch i fwynhau'r sesiwn adolygu yma ar Dan Gadarn Goncrit. Diolch Miriam. Diolch o galon Fion am y croeso a'r cyflwyniad. Fe na i just rannu'n sgrin yn gyflym iawn. Gan obeithio bod chi'n gweld y pwynt pŵer. Gwych. Mae'n edrych yn addawol pen yma. Felly peth cyntaf, pnawn da, diolch o galon i chi hefyd sydd wedi dod pnawn yma i wrando ar y sesiwn. Mae i weid y gwir yn fraint i gael manteisio ar y cyfle i drafod Dan Gadarn Goncrit. A'r gwir amdani yw bod rhaid fi ddechrau'r cyflwyniad heddiw gyda bach o gyfaddefiad yma o'n swyddfa ym Mhrifysgol Abertawe. Rwy'n bach o, as gael pwynt pŵer i weithio, dwi'n bach o superfan o waith Mihangel Morgan. Roedd darganfod i waith pan o'n i'n 12, a dwi'n cofio darllen y nofel hon fy hun. Yn wir wedi gwirnewid, dwi'n meddwl, y ffordd mod i'n edrych ar lenyddiaeth y Gymraeg. Roedd e'n teimlo'n gyfoes, yn heriol, a hwnna'n rhywbeth am waith Mihangel Morgan yn gyffredinol, dwi wir yn ei fwynhau. A wrth lunio fy ymchwil i ffuglen wyddonol y Gymraeg, fe sy'n ddigon lwcus i gydweithio gyda Mihangel Morgan hefyd, fel y gwelwch chi. Ac yn fy marn ni, Dan Gadarn Goncrit sydd ymhlith y gorau o'i waith. A wir, dyw awr, 3/4 awr fach i'w trafod fel nofel, just ddim yn ddigon o gwbl. Ond digon ohona i a'r fan gaelio di-gwylydd reit ar y dechrau, yn ystod y sesiwn yma gyda chi. Dwi'n gobeithio trafod ychydig o themau'r nofel gyda chi, mwyn gallu'ch arfogi chi gyda'r wybodaeth i ymateb i gwestiynau yr arholiad llafur sydd ar gorwel gyda chi. Ac wrth gyflwyno'r themau yma, dwi'n gobeithio hefyd gyfeirio at gymeriadau penodol, at ddyfyniadau defnyddiol ac at enghreifftiau o ddarllen synoptig hefyd. Rydw i hefyd yn awyddus i holi falle beth sydd gan y nofel hon o 1999 ei ddweud am ei byd ni heddiw. A wi dal i fod yn berthnasol o gwbl, a falle bod gyda chi'ch barn bendant ynghylch hynny. Ond dyma hefyd yn y sesiwn hon eich darbwyllo chi cyn yr arholiad llafur. You've got this. Dwi'n siŵr y byddwch chi eisoes yn gallu adrodd rhannau helaeth o'r nofel hon yn eich cwsg ar ôl i darllen a'i hail darllen i gyda'ch athrawon chi. Angobaith i hefyd yw eich bod chi wedi cael yr un blas ar y nofel ag ydw i. A gobeithio bod chi'n gallu darganfod pethau newydd ynddi bob tro i chi'n ei darllen hi. A mwriad i heddiw yw just cyflwyno ambell i drywydd newydd o bosib, ambell i gwestiwn falle bydd yn ddefnyddiol i chi wrth fynd at yr arholiad llafur. Felly, y lle gorau i ddechrau am hwnni yw gyda theitl y nofel. Wrth gwrs, dwi'n gobeithio'ch bod chi falle wedi darllen y nofel i gyd erbyn hyn a cyrraedd y diwedd, ac os nad ydych chi, falle bod hi'n werth i fi rybuddio chi nawr, bod yna ambell i spoiler eitha mawr ar y ffordd. Ond mae ystyr ymarferol iawn os ydych chi wedi darllen y nofel i gyd i deitl y nofel Dan Gadarn Goncrit, gyda gardd goncrit Mam y Losin a Phwdin Mawr yn datgelu ei chyfrinachau dychrynllyd erbyn diwedd y nofel gyda diflaniad Maldwyn Taflyn Lewis. Ond mae'n hynod o debyg hefyd i linell o'r soned Cymru 1937 gan A. Williams Parry. Soned a ysgrifennwyd ar ôl i Saunders Lewis gael ei ddiswyddo yn dilyn ei ran ar ran y genedl yn llosgi'r ysgol fomio ym Mhenarth. Fel y gwelwch chi, ysa A. Williams Parry'r gwynt i newid agweddau rhai sy'n gyfrifol am ddiswyddo Saunders Lewis a'r Cymru sydd wedi bod yn gyfrifol am alluogi hyn i ddigwydd. Sylwch yn benodol ar y linell
Gwna Mae'r granfeirdd Dan Gadarn Goncrit Philistia. Mae'n linell sy'n herio darllenwyr y gerdd hon i fod yn effro i'w diwylliant a'i hanes cyfoethog, i werthfawrogi beth sydd gyda nhw fel cenedl. Ystyr y gair Philistine yn Saesneg yw a person who is hostile or indifferent to culture and the arts. Ac wrth ystyried hynny, meddyliwch am gymeriadau Dan Gadarn Goncrit, am academyddion yr adran astudiaethau Celtaidd yn Prifysgol Caerefydd yn benodol. Mae bratiaeth Dedwydd Roberts a disgrifiadau Maldwyn Taflen Lewis ohoni yn dangos rhyw ddirmyg amlwg tuag at y Gymraeg. A gofiwch chi o bosib, Dedwydd Roberts yn dwrdio Norman Prosser. Oh, for God's sake, Norman, device di yw'r 18th century ar dudalen 52. Does gan yr un o'r darlithwyr ddiddordeb yn y darlun llawn, dim ond yn maes eu harbenigedd bach nhw. Ac nid yn unig hynny, ond dyma chi academydd sy'n chwilio am gopi o weledigaethau'r bardd cwsg gwta 5 uned hyn darlithio. Mae'r diffyg parch yr academyddion yma at ei gilydd, at yr iaith, at bobl yn gyffredinol, yn codi ofn ar rywun, a gallaf wir eich sicrhau i chi nad yw'n adlewyrchiad teg iawn o'r sefyllfa yn adrannau Cymraeg Prifysgolion Cymru heddiw. Ond yr unig gymeriadau yn y nofel sy'n gwirioni'n lan wrth drin a thrafod llenyddiaeth a thrafod ysgrifennu'n greadigol yw'r gyrrwr tacsi a'r gyrrwr loriau. Ac bod Maldwyn Taflen Lewis ei hun yn hoffi meddwl ei fod yn un o'r werin, mae'n ymddangos yn berson sy'n eitha out of touch o bosib. Ond o ystyried y linell gwna Mae'r granfeirdd Dan Gadarn Goncrit Philistia, mae'n linell sy'n teimlo'n hynod berthnasol i gatalog o waith llenyddol Mihangel Morgan yn gyffredinol. Fe ddisgrifwyr fel drylliwr delweddau, rhywun sy'n torri delweddau'n rhacs ac yn rhyw botsia nhw nôl at ei gilydd. A'r beirniad llenyddol John Rowlands a ddywed drylliwr delweddau yw Mihangel Morgan, fandal o lenor sy'n gwneud popeth y mae'r meta-narratif cenedlaethol a llenyddol yn ei wahardd. Ef yw'r un sy'n tynnu mwstash ar y Mona Lisa. Ac yn wir, nid oes wir llais tebyg iddo yn y Gymraeg. Mae'n awdur sy'n trafod rhywioldeb hoyw yn agored, ac mae'n un sy'n darlunio tirluniau dinesig a naws deddwyreiniol yw nofelau hefyd. Ac ymddangosodd ei waith mewn gwirionedd yn ystod cyfnod eitha cyffroes yn llenyddol, ochr yn ochr â gwaith gan Robin Llywelyn ac Anghara Thomas, awduron eraill yn y Gymraeg sy'n herio yn disgwyliadau ni fel darllenwyr ac yn chwarae gyda nifer o elfennau ôl-fodern. Ac mae Mihangel Morgan, fel y gwelwn faes o law, yn un sy'n aml yn cwestiynu'r ffin rhwng yr hyn sy'n real a'r hyn sy'n ffuglen pur. Dywed mewn cyfweliad, fel y gwelwch chi ar y sleid, dywed mewn cyfweliad yn dilyn cyhoeddi nofel gyntaf Dirgel Ddyn a enillodd iddo fyd-aryddiaeth yn 1993. Y gwir amdani yw, nad oes dim un llyfr erioed wedi gallu adlewyrchu reality yn ei grynswth. Buasai'n cymryd 20 tudalen i ddisgrifio'r weithred o agor drws. A hyd yn oed wedyn, nid o weithred o agor drws ag eid, eithyr disgrifiad mewn geiriau o'r weithred. A fyddai hwnna ddim yn reality. Beth bynnag yw reality. Mae'n fy nharo i'n arwyddocaol nad oes gennym ni'n gair Cymraeg ein hunain am reality. Felly mae'n ymwybodol iawn o bŵer ffuglen, a falle disgwyliadau pobl hefyd. Efallai bod chi wedi sôn am uniaethu gyda nofel, bod y hyn sy'n digwydd yn realistig. Mae Dan Gadarn Goncrit yn dawel bach yn gynnil iawn yn herio hyn. Ac bod e'n ymddangos yn holl nofelau Mihangel Morgan, mae'r gred hon ar ei fwyaf soffistigedig yn Dan Gadarn Goncrit. Mae'r nofel yn slei bach yn siglo'r hyn rydym yn ei ystyried yn real neu'n realaidd. A byddwn ni'n dod nôl at yr elfennau hynny yn y nofel, ac sut mae'r nofel yn ymdrin na hynny fel thema yn nes mlaen yn y sesiwn. Ond gwelwn hefyd bod Mihangel Morgan yn graff iawn wrth iddo baradio enwau llenyddol cyfarwydd. Mae gweledigaethau'r bardd cwsg yn ddarllen synoptig falle yn gyfeiriad synoptig defnyddiol o ran y nofel,
A nid yn unig y mae'n cael ei chyfeirio gan academyddion Prifysgol Caerefydd, ac hefyd mae'n cael ei adlewyrchu yn y 2 rhan sy'n ffurfio nofel Dan Gadarn Goncrit. Ond fe welwch chi Ellis Wyn, enw'r awdur ei hun yn gyrru tacsi, a Hedd Wyn, y bardd ryfel, yn gyrru lori. Gwna Mihangel Morgan hyn hefyd yn y gyfrol Straeon Byrion, Kate Roberts a'r Ystlym, gan gynnig golwg newydd ar rai o enwau enwocaf y traddodiad llenyddol Cymraeg. Ac ar yr olwg gyntaf, gellid dweud, fel y mae John Rowland yn ei awgrymu drwy sôn amdano'n dynnu llun moustache ar y Mona Lisa, mae'n edrych fel petai'n gwneud hwyl am bennau'r ffigurau yma. Ond fodd bynnag, wrth edrych ar waith Mihangel Morgan mewn darlith ddiweddar ar gyfer yr Eisteddfod Amgen yn 2020, dywed Rhiannon Marx, nad llenor mor radical yw Mihangel Morgan wedi'r cwbl, a bod gryn dipyn o barch ganddo at y traddodiad llenyddol. Felly fel y gwelwch chi, mewn diwylliant sy'n ofni tranc yr iaith, efallai nad yw'n annisgwyl bod pryder ynglŷn â dyfodol yr iaith Gymraeg yn cael ei fynegu'n gyson yn ein llenyddiaeth ni. Ac y mae hyn yn wir am Mihangel Morgan. Ei fod yn ymddangos fel petai'n radical, yn tynnu stimiau ar y traddodiad llenyddol, yn dychanu cewri mawr ein llyn. Mae hefyd ar yr un pryd yn poeni'n fawr am barhad y traddodiad llenyddol, felly mae ei radicaliaeth amddangosiadol yn fwgwd i bryder eitha ceidwadol. Felly mae'n ddiddorol mae cymeriadau falle dosbarth gweithiol y nofel hon, sy'n ymddiddori fwy yn llenyddiaeth y Gymraeg na'r academyddion. Ac efallai mae gyrru y nofel yn ei flaen mae'r brodyr Wyn yn ei wneud, yn gyrru'r Gymraeg at ei Ffranc ei ellid dadlau erbyn diwedd y nofel. Ond fe adwai i chi ddod i benderfyniad ynghylch hynny. Ond fe welwn fod y cyfeiriadau llenyddol yng ngwaith Mihangel Morgan nid yn arwydd o dynnu hwyl nac yn ddilorni, ond mae'n arwydd o barch ac yn arwydd sy'n ei atgoffa ni i werthfawrogi'r hyn sydd gyda ni. Mae Mihangel, heb os, yn awdur sy'n ymwybodol iawn o'r rheolau cyn eu torri nhw fel petai. Ac mae hyn yn ein symud ni ymlaen yn daclus a ddechrau trafod themau'r nofel. Fe welwch chi fy mod am gyfeirio at y deunydd synoptig ac ambell i ddyfyniad perthnasol wrth fynd drwyddi draw. A'r hyn dwi eisiau ddechrau i'w wneud yw dechrau gyda'r thema Cymru a Chymreicdod. Gan gofio yr hyn a ddywed John Rowland am Mihangel Morgan yn herio'r meta-narratif cenedlaethol, mae'n awdur sy'n gwirdroi ein disgwyliadau ni o beth yw Cymru a beth yw Chymreicdod. Efallai fel cymdeithas y byddwn ni'n disgwyl, mae darlithydd parchus a'n prif gymeriad, Maldwyn Taflyn Lewis, ddylai arwain y ffordd o ran hyrwyddo'r Gymraeg a'i pharhad yn Dan Gadarn Goncrit. Ond fe'i welwn fel dyn arwynebol, sy'n hoffi gael ei weld yn pwyllgora, yn siarad ar y teledu, yn darlithio'n gyhoeddus, gan ddweud dim am ei fywyd personol na'i ddiffyg moesoldeb chwaith. Mae'n projection yn daflun fel y mae ei ail-enw'n awgrymu, yn hytrach nag yn ddyn o unrhyw swmp a sylwedd. Mae'n cuddio'n nifer o gyfrinachau fel ydyn ni'n ei wybod. A hynny hyd yn oed cyn iddo daro'r ferch fach ar yr hewl, gan gynnwys ei ymweliadau gyda Lois y Bytain a'i wir deimladau tuag at Tony Drian ei wraig. O ran drafod argraffiadau arwynebol, yn yr un modd mae Ellis Wyn y gyrrwr tacsi yn argymell llety B&B Mam a Losin a Pwdin Mawr i Alice, pan ddaw hithau i Aberdydgu i chwilio am ei chariad Patrick. Meddai, mae nhw'n Gymru Gymraeg, wy'n gwybod bod y lle'n ddiolwg o'r tu allan, ond wy'n siŵr y cewch chi groeso cynnes yna. Fodd bynnag, dywisa Alice fynd i le glanach, mwy deniadol, gan gyfarfod ar perchennog Saesneg hi haith yno. Dyw'r lle dyran brwnt deiolwg ddim yn ei denu, ac i ryw raddau mae Alice yn lwcus iawn ei bod wedi teimlo'n anghynnes am y lle. Ond disgrifia Ellis Pwdin Mawr a Mam a Losin fel pobl hael a charedig sy'n barod iawn i dalu'n dda.
Fodd bynnag, rydym eto ar ddiwedd y nofel yn dysgu o ble mae'r holl arian a'r trigareddau diri wedi dod. Wrth ail ddarllen, mae'r cliwio yno o'r cychwyn cyntaf, yn enwedig yr oriawr Mickey Mouse cofiadwy yna, sy'n ymddangos mwy sydyn ar arfwn pwdin mawr. Yr hyn sy'n ddiddorol fodd bynnag, am gymeriad Elin y gyrrwr tacsi, yw ei fod yn cyflwyno rhyw fath o sylwebeth ar bawb a neb yn y nofel. Mae'n gwylio'r byd o'i gwmpas, ond nid yw'n gwneud llawer i gyfrannu at y byd hwnnw, serch ymfalchio yn ei radd yn y Gymraeg. Ar dudalen 113, sylwch ar Elin yn datgan. Fel gyrrwr tacsi, dwi'n gorfod cymryd pawb a phopeth yn ddigwestiwn. Bron bod ei anallu herio neu gwestiynu'r hyn sy'n digwydd o'i gwmpas, wedi arwain at fod yn gyfrifol am farwolaethau rai o gymeriadau ymylol y nofel. Sylwch ar y paragraff swmpus, pan fo Elin neu Hedd yn siarad. Mae pennod 6 y drydydd rhan yn enghraifft wych o hyn. Bron nad oes ffilter ar ei parablu. Ac fel beirniad llenyddol, a dyna ydych chi os ydych chi'n astudio Cymraeg fel pwnc lefel A. Ein rôl ni yw cwestiynu pob un gair a phob un gweithred, a sylweddoli bod pob awdur yn dewis a dethol ei geiriau yn ofalus. Ac mae'r rhyw lith yr isyn wybod yma yn rhan bwysig iawn o gymeriadau'r gyrwyr. Disgrifir y nofel Dan Gadarn Goncrit yn banorama cymdeithasol gan Angharad Price mewn adolygiad, ac yn hynny o beth, mae'n hawdd iawn cymharu'r nofel hon i nofel arall ar y maes llafur, sef Unos o Leuad gan Caradog Pritchard. Wrth ystyried llyfr ymwybod Elin yn benodol, mae arddull y ddwy nofel yn debyg ar y degau. Gallwn hefyd weld gast anferth o gymeriadau ymylol yn dylanwadu ar fywyd y prif gymeriadau a'r gymdeithas yn y ddwy nofel. Fel y mae iechyd meddwl yn broblem i'r gymdeithas gyfan yn y nofel Unos o Leuad, mae planc yr iaith am parch neu'n diffyg parch at ein Cymreicdod yn broblem i bawb yn Dan Gadarn Goncrit. Ac yn ei hadolygiad hithau o Dan Gadarn Goncrit, tyna Angharad Price yn sylw at yr agwedd tuag at Gymru Cymraeg y nofel. Ond gellid honni mae un o chynnau dychan mwyaf parhaus y nofel yw'r tueddiad amlwg ymhlith y Cymru Cymraeg eu hunain i ffafrio eu cyd Gymru Cymraeg gan anwybyddu ei pheledigrwydd, fel petai siarad yr iaith ei hun yn rynwedd moesol goruchaf. Does neb, sylwch, yn amau Maldwyn Taflyn Lewis o Bwrw'r Ferch ar yr Hewl. Iddo ddychwelyd i'r union fan hwnnw eto a siarad ar heddlu ac ymddwyn yn hynod amheus. Ac mae'r ffordd y mae fe sy'n denu'r heddlu i 52 Wellington Street yn arwyddocaol, just achos bod y Cymru Cymraeg yn digwydd troi yn yr un cylchoedd. Doedd y cymeriadau eraill a laddwyd yno ddim yn ddigon pwysig i ddenu sylw neb. A beth am ein syndod bod Camel, a hwnnw'n siaradwr Cymraeg, yn ddigartref? A beth am Lois y Bytain, hefyd sy'n dod o Ogledd Cymru? Ond nid yw hynny'n dweud llawer am yr hyn a ystyried Mihangel Morgan am ragdybiaethau ei ddarllenwyr. O ran hynny, ydych chi hefyd wedi sylweddoli bod nifer o olygfeydd bychan lle mae'r Gymraeg yn cael ei dilorni gan gymeriadau ymylol. Mae Dr. Dan Gadarn, enghraifft, academydd y maes hanes Cymru, yn un sy'n barod iawn i ddilorni'r Gymraeg yn gyhoeddus. Ond gwelwn hefyd gymeriadau yn gweini drwy gyfri'n Saesneg, dweud thank you a dim smoco, yn gwisgo bythydynau Cymraeg a balchder. Ac mae'r cynghorydd lleol, Mae'r Probert, yn troi i'r Saesneg yng ngweidd pawb rhag colli y pleidleisiau. I nifer o gymeriadau'r nofel, mae'r Gymraeg yn teimlo fel niwsans. Gweler hefyd ymwelwyr i Aberdydgu yn holi Alice am y Gymraeg ar dudalen 268. Hey, are you Welsh? Gofynnodd. We've been here for 3 days and we haven't met a single Welsh person yet. Fodd bynnag, nid yw'n fater o Saeson yn beirniadu y Gymraeg yn unig. Ond mae Maldwyn, fel Cymro Cymraeg, yn barod iawn i feirniadu Cymraeg i gydweithwyr a'i gymar. Mae iaith Tony ei wraig enghraifft, sydd wedi dysgu'r Gymraeg, yn mynd â'n ei groen.
Ac mae ddilornus iawn hefyd o iaith lafar Heulwen, ysgrifenyddes yr adran astudiaethau Celtaidd, hyd yn oed pan mae'n trio peidio dangos ei fod wedi lladd merch ar yr rheol. Beth sydd hefyd yn ddiddorol yw sylw Elis Wyn ar dudalen 110. Hen bobl yw'r unig gwsmeriaid sy'n siarad Cymraeg am un gyson, heblaw am ambell ddysgwr, a diolch byth amdanyn nhw. Gallwn gymharu sut mae Maldwyn yn trafod y gwahaniaeth rhwng gynulleidfa oeraidd difywyd yn y brifysgol i'r croeso cynnes y mae'n ei dderbyn mewn nosweithiau yng nghwmni canghennau Merched y Wawr. Yn ogystal, mae Dave ac Anna, y myfyrwyr sy'n ceisio blackmeilio Maldwyn, yn datgan yn gwbl agored nad ydynt eisiau gweithio i gyflawni ei graddau dosbarth cyntaf yn y Gymraeg, bod ganddyn nhw illtau y gallu i wneud hynny. Ac o ystyried hynny, gallid datgan nad oes dyfodol llywyrchus iawn i'r Gymraeg yn sgil diffyg diddordeb y cymeriadau o'r genhedlaeth iau yn y nofel hon. Nid dathliad o amrywiaethau'r Gymraeg yw'r nofel, ond mynegiad o bryder wirioneddol ynghylch ei Ffranc ac agwedd y gymdeithas ehangach yng Nghymru a thu hwnt tuag ati. Mae nofel arall gan Mihangel Morgan, sef Pant Glas, yn cloi gyda'r cymeriad yn penderfynu mae Saesneg y bydd hi'n siarad a'i baban, gan ddynodi diwedd pendant i ffordd arbennig o fyw. Tybed ai'r eiliad cyn y diwedd yw Dan Gadarn Goncrit fel nofel, ac o ran darllen synoptig, gallaf hefyd awgrymu'r nofel Annwyl Smotyn Bach gan Lleucu Roberts, sydd hefyd yn darlunio plentyn fel symbol am barhad, a falle diffyg parhad, yr iaith Gymraeg, techneg sy'n gobeithio deffro pobl i sylweddoli gwerth yr iaith a'i diwylliant cyn iddi fynd yn rhy hwyr. Ac yn wir, wrth gwestiynu yr hyn sy'n digwydd yn y nofel, ac ystyried agweddau'r awdur at Gymru gyfoes a Chymreicdod, efallai mae arwyddocâd yr efeilliad iaith a llyn yw'r cwestiwn mwyaf sy'n ein wynebu wrth drafod y nofel hon. Tybed beth yw eich barn chi am yr enwau symbolaidd yma? Sylwch nad yw Mae'r, mam yr efeilliad, yn enwi'r un y fu farw. Oes ots a iaith neu llyn sy'n cael ei lladd. Nid yw'r un sy'n fyw yn gallu byw heb y llall. Rhaid cael iaith i ddeall llenyddiaeth, a rhaid cael llenyddiaeth i gyfoethogi a datblygu iaith. A rhaid ar y rheini, yn ôl rhai, i sicrhau cenedl ffyniannus. Cenedl heb iaith, cenedl heb galon, wedi'r cwbl. Ond sut effaith mae personoli'r iaith a llenyddiaeth neu chael arnoch chi? Teimlaf wrth ddarllen ac ail ddarllen Dan Gadarn Goncrit, mae yn y manylion bach y mae deall y nofel hon. Mae yn y manylion bychan yna, mae ergyd colli iaith neu llyn. Sylwch ar y dirywiad yn y cymeriadau yn dilyn marwolaeth y ferch ar yr rheol. Mae Mal yn mynd o'r Alfa Romeo coch pwerus ar ddechrau'r nofel i golli statws yn araf bach cyn colli ei bwyll yn bodio am lifft fel cardotyn a marw mewn B&B rhad dan amgylchiadau dychrynllyd. Wrth gyflwyno Elis Wyn yn y nofel, mae'n brolio am y sticker sydd ar ei tacsi ac yn brolio ei fod yn adnabyddus fel gyrrwr tacsi sy'n siarad Cymraeg. Ond erbyn diwedd y nofel, mae pawb yn ei adnabod fel The Death Cab. Mae marwolaeth a'r ffin denau rhwng byw a bodoli yn cael effaith anferthol ar gymeriadau'r nofel hon. Mae pawb hefyd yn siarad am farwolaeth naill ai iaith neu llyn y groten fach yn rhyw fan yn y nofel. Mae'n yn y cefndir o hyd. Boed hynny drwy sgwrsiau staff astudiaethau Celtaidd y brifysgol, a rhaglenni newyddion Radio Cymru, i Alys a Tanwen yn sgwrsio. Maent oll yn rhyfeddu bod plentyn yn gallu bodoli a neb yn gwybod ei hanes. Mae wedi mynd yn anghof bod neb yn sicr o'i bodolaeth hi ymhell cyn ei marwolaeth. A'r hyn sydd falle'n ddiddorol wrth i ni drafod yw penderfyniad Mae'r i warchod y merched rhag weddill y byd, a rhag dynion yn benodol, a'r ffaith nad yw hynny wedi bod yn llesol i'r un o'r ddau blentyn. Mae Tanwen, ei bod hithau hefyd yn byw mewn pentref bychan a bwthyn weddol ynysig, ac yn byw mor annibynnol a phosib, yn dadlau bod angen i blant gymdeithasu, bod angen i iaith a llyn i weld y byd, a bod dylanwadau ymrywiol yn llesol iddynt.
Yn gynharach yn y nofel, disgrifir hiraeth Mae'r am ei merch goll fel y ganlyn. A nawr roedd hi'n gorfod dioddef rhywbeth gwaith nag annealltwriaeth a chwyno, a holi a stilio diddiwedd y plentyn. Roedd hi'n gorfod wynebu'r distawrwydd ar ei phen ei hun, y tawelwch yn ei chyhuddo hi. Mae hi'n gobeithio y bydd y ferch fach, iaith neu llyn, yn dychwelyd, am nad yw hi'n gwybod am ei Ffranc. Ond rydym ni fel darllenwyr wrth gwrs yn gwybod yn iawn nad yw hynny am ddigwydd. Ac y teimlad o faich wrth siarad a thrwy hynny ofalu am iaith leafrifol, pwysleisir gan Mae'r bod y tawelwch a bod byw hebddi yn llawer gwaith. Wrth bersonoli iaith y llyn, mae pwyntio bys tuag at gyfrifoldeb pwy sy'n gyfrifol am ei marwolaeth yn anatod. Ac o ran hynny, cyfeiriad synoptig da fyddai'r gyfrol Y Llofrudd Iaith gan Gwyneth Lewis. Nad nofel yw'r gyfrol hon, bydd hi'n fuddiol i chi bwrw golwg ar rai o'r cerddi. Maen nhw ar gael i'w darllen fel mae'n digwydd ar wefan y porth am ddim ar-lein. Mae Gwyneth Lewis hefyd yn personoli'r iaith, fel rhywun sydd wedi cael ei llofruddio. A thrwy ei cherddi, mae'n bwrw golwg dreiddgar ar wahanol gymeriadau i weld pwy sy'n gyfrifol. Ystyriwch y gerdd hon ar y sleid er enghraifft, Cyffes y Bardd. Fi lyfruddiodd yr iaith Gymraeg, rwy'n siŵr o hynny. Methais angen yr un roedd ei angen arni. Dweud dim, digon, yn llawer rhy hwyr, a nawr tawelwch. Arestiwch fi am ddiofalwch. Methais yn lan a'i pherswadio hi i aros, bod gwerth mewn goroesi. Fe fi'n ddynes anodd, ond roedd angen hon. Dyma fy mhasbort, mwrdraeth fy mam. Felly mae llenyddiaeth yn ôl Dan Gadarn Goncrit ac yn ôl gwaith Gwyneth Lewis fan hyn, yn rhan mor anatod o barhad iaith, ac mae yn allu beirdd a nofelwyr i fynegu eu hunain drwy gyfrwng iaith yn problematig wrth sicrhau pharhad. Ystyriwch am drafodaeth y seminar ysgrifennu creadigol yn ail ran Dan Gadarn Goncrit. Beth mae'r myfyrwyr a Maldwyn yn dweud sydd ei hangen ar y Gymraeg a llenyddiaeth y Gymraeg mwyn ffynnu? Oes na wahaniaeth barn? Ac o ddarllen y Llofrudd Iaith, a yw'n werth dychwelyd at Dan Gadarn Goncrit a'i hystyried hi eto fel nofel detectif. Fi ddarllenydd wrth gwrs yw'r detectif, ac efallai bod angen cwestiynu pwy sydd wir yn gyfrifol am ladd, iaith neu llyn ar yr hewl wledig y noson dyngedfennol honno. Ai Mae'r, y fam sy'n ceisio ei gwarchod rhag gweddill y byd, neu ai Maldwyn, y fi fawr o academydd sy'n gyfrifol. Neu a oes ychydig o fai ar bawb. Ceir awgrym gref o Maldwyn mewn helynt gyda'r myfyrwraig ymchwil hefyd, ac efallai mai fe o bawb yw tad iaith y llyn hefyd. Felly, wrth sôn am Maldwyn fel tad posib i iaith a llyn, mae'n symud ni yn ein blaenau tuag at y themau, y teulu, y thema nesaf, teulu a pherthnasau, neu o bosib diffyg perthynas. Ac rydw i'n awyddus i drafod hyn ynghyd destun y dyfyniad yma o'r nofel Llyfr Glas Nebo gan Manon Steffan Ross. Efallai bod hi'n nofel sy'n gyfarwydd i rai ohonoch chi os wnaethoch chi astudio hi ar gyfer eich arholiadau tygau. Yn Llyfr Glas Nebo, mae Rowena'r prif gymeriad yn gyndyn o drafod ei theulu biolegol, ond mae Gaenor, perchynog y siop drin gwall lle mae'n gweithio, yn ffigwr mamol iddi. Ac wrth gamol y dylanwad yna, dywed, mae gwaed yn dewach na dŵr, ond mae yna gymaint fwy o ddŵr. A chredaf fod hyn yn berthnasol iawn, o ran trafod sut mae'r teulu yn cael ei darlunio yn Dan Gadarn Goncrit. Gallu dadlau mae'r uned deuluol mwyaf sefydlog yn Dan Gadarn Goncrit yw'r teulu a greu'r gan Tanwen, Alice, Hamel a Jaco Keith, ac nid ydynt yn deulu traddodiadol o bellffordd. O gymharu a pherthynas fiolegol Maldwyn a Tanwen, mae parch y triawd a'r Keith at ei gilydd yn iachach o lawer, a cheir nodyn gobeithiol wrth gloi'r nofel, gyda Tanwen ac Alice wedi hymgylchynu gan dyfiant yr ardd, a bywyd newydd ar ddechrau iddynt, wedi'r erchyllderau difrifol. Sylwch arnynt yn mwynhau'r enw Cymraeg ar yr aderyn J, sef sgrech y coed. Os ydych chi hefyd wedi gwylio'r fideo o Sesiwn Adolygu ar-lein ar Martha Jacasianco, mae Carel Lewis hefyd yn awdur sy'n hoffi gwneud defnydd o enwau traddodiadol, adar a byd natur.
a sylwch ar y gerdd dechrau anghofio yn y llofrudd iaith gan Gwyneth Lewis hefyd. Ac wrth edrych ar ddiweddglo Dan Gadarn Goncrit, tybed a'i creu bywyd bohemaidd newydd i'r Gymraeg mae Tanwen ac Alice, gan ail greu'r rheolau gyda'i bywydau bohemaidd allan yn y wlad. Cofiwch fod Tanwen o bosib yn hanner chwaer i iaith a llen yr efeilliad, a tybed a'i nodyn gobeithiol sydd ar ddiwedd y nofel. Delwedd sydd falle'n troi cefn ar fiwrocratiaeth, ar sefydliadau, ac yn edrych ar ffordd wahanol o fyw. Sylwch hefyd fod gardd Tanwen yn gwbl wahanol i ardd Mae'r a themau'r, a chwyn yn y gerddi yn yr ardd Dan Gadarn Goncrit hynny, yn sgerbydau meirwon y gaeaf. Fodd bynnag, cyn cyrraedd y diweddglo hwn yn Dan Gadarn Goncrit, gwelwn nifer o gymeriadau unig drwy gydol y nofel. Mae ymwelwyr gwely a brecwast themau'r a Mae'r yn enghreifftiau amlwg o hyn. Y ferch sy'n torri chalon a'r Americanwr hoiw, hwyl dau yn ddienw, a bron a bod awgrym bod y teulu heterorywiol traddodiadol yn gallu bod yn ddylanwad niweidiol. Fe welwn ni Alice yn siarad ei mam ar y ffôn, ac nid yw'n derbyn y gefnogaeth sydd ei hangen arni i ddod o hyd i'w phartner coll. Ond yn wahanol i'r nofel Martha Jack Asianco, sydd hefyd ar eich maes llafur chi, mae'r cwlwm deuluol yn y nofel honno, gan Caryl Lewis, yn gwlwm tyn iawn, ond mae'n llac ofnadwy, fel y gwelwn, yn Dan Gadarn Goncrit. Ond, oherwydd hyn, perthyn rhywfaint o ryddid i'r cymeriadau, yn sgil y diffyg ymlyniad yma i draddodiad a theulu. Sylwn hefyd ar sut y manteisia Maldwyn ar ei rôl fel tad pan fo angen a pan fo angen yn unig. Enghraifft, wrth siarad gyda'r heddlu, defnyddio'r esgus ei fod yn ddyn teuluol, mwyn taflu'r llwch i'w llygaid. Officer, so ni wedi gweld y ferch, byddwn ni wedi dod yn syth atoch chi ar ôl beth sydd wedi digwydd. Yn wir, byddwn ni ddim wedi pasio merch ar ei phen ei hun yn y nos, na byddwn. Dwi'n dad i ferch yn unan. Nid dyma'r unig dro y mae'n cyfeirio at y ffaith ei fod yn dad, nad oes dim yn dadol erbyn hyn am ei berthynas ef a Tanwen. Ac o ystyried bod Maldwyn efallai yn dad i'r efeilliad hefyd, wel mae'r cwlwm teuluol yma hyd yn oed yn fwy cymhleth. Ond gwelwn hefyd ddiffyg parch Maldwyn at Tony yn ystod y nofel, ac mae hefyd yn cyfaddef iddo'i phriodi mwyn sicrhau mam i Tanwen, yn dilyn marwolaeth Elin, ei wraig gyntaf. Bod ganddo resymeg lled garedig dros briodi Tony, gwelwn nad yw perthynas Tony a Tanwen yn un gynnes o gwbl. Ar y sail bod Tony wedi trio'n rhy galed i brynu anrhegion drydfawr i Tanwen, ac yna'r perthynas faterol yn unig. Ar dudalen 93, a Tony newydd gyhuddo Maldwyn o affair gyda yr hyn a alwer yn odderchwraig, a Maldwyn yn rhaffu mwy o gelwyddau, gwelwn ei perthynas tocsig ar ei weithaf, wrth i'r ddau i Tony geisio holi i'w gŵr cefnog yn ei wendid am gar newydd. Disgrifir y ddau'n chwerthin ar dudalen 93 yn fel petai'n dau chwerthyniad ffug llawn tyndra a dicter. Dyma briodas anhapus iawn, ac ymlygir nad yw'r un o'r ddau yn gymorth i'w gilydd. Daw epiphany i Tony ar dudalen 162 o'r diwedd, o ddiflasu gyda'i bywyd materol. Dywed, bu'n chwarae rhan y wraig ddosbarth canol hyn ffasiwn yn ddigon hir, yn rhy hir, ac mae'n ddiddorol gweld y pwyslais yna ar chwarae rhan. Ac eithrio Tanwen ac Alice yn y nofel, mae pawb yn Dan Gadarn Goncrit, fel petai'n gwneud yr hyn sy'n ddisgwyliedig ohonynt, sef byw yn barchus am dilyn rhyw fath o drefn gymdeithasol gan ymddwyn yn rhagrithiol iawn wrth wneud. Maen nhw'n dweud un peth, ond yn gwneud ac yn meddwl rhywbeth gwbl groes i hynny. Felly, o ran y thema nesaf, mae reality a rhith yn bethau sy'n cael eu herio'n gyson drwy gydol y nofel. Ac fel y soniais yn gynharach, mae'n digwydd drwy nifer o enghreifftiau o waith Mihangel Morgan. Mae nifer o gyfeiriadau bychain a chymeriaethau sy'n dynodi mae profiad afreal mae'r cymeriadau yn ei wynebu.
Cofiwch nodi ambell un o'r rhain ar gyfer eich arholiad llafar. Ond os ydych chi eisiau cyfeirio at olygfa benodol, mae pennod 11 yn rhan 1 yn benod arwyddocaol iawn yn y nofel hon. Mae'n rhaid i fi bwysleisio unwaith eto, dyw i ddim yn adlewyrchiad trwyw iawn o fywyd adrannau Cymraeg ein prifysgolion ni yma yng Nghymru heddiw. Dwi'n addo. Ond os gofiwch chi, y bore wedi Maldwyn daro'r ferch ifanc ar yr hewl, mae'n darlithio i greu o fyfyrwyr. Sylwch ei fod ar autopilot i raddau, yn gallu darlithio am un pwnc, ond meddwl a chynllwynio ynghylch ei gamau nesaf yn ei feddwl. Fodd bynnag mae geiriau ei ddarlith, fel y gwelwch chi ar y sleid, yn ddiddorol iawn i'w ystyried. Ond onid rhywbeth dychmygol, fel dwi wedi awgrymu sawl gwaith o'r blaen, yw'r diwylliant mewn dyfynodau traddodiadol Cymreig. Gadewch i mi daflu syniad allan i'ch plith chi. Beth am gymryd Cymru fel trosiad, fel metafor a seilir ar y cysyniad o'r map? Map meta-destunol. A gadewch i ni geisio meddwl am y Gymraeg fel meta-narratif, neu naratif is-heinol ar gyfer y map hwnnw. Ac wrth gwrs, os metafor yw Cymru, mewn dyfynodau wrth gwrs, ynghlwm wrth dwf a chwimp cenedl wladwriaeth Prydain, mewn dyfynodau eto, a frai dweud. Yna onid yw pob cymuned yn gymuned ddychmygol, hynny yw, yn gymuned afriel. Dyma eto adleisio'r pwt y gyfweliad gyda Mihangel Morgan a ddyfynnais ar ddechrau'r cyflwyniad hwn. Beth yn union yw'r reality, ac ond ydym nhw'n wahanol i pob un ohonol. Sylwch mae rhywbeth wedi greu yw diwylliant, yw traddodiad, ac yn sgil hynny, ond nid yw ystyr y geiriau hynny fymryn yn wahanol i bob un ohonom. Yn ogystal â hynny, ystyriwch yn ôl at y sylwadau cynt a Maldwyn Taflyn Lewis, y dyn sydd wedi creu delwedd o'i hun, sy'n dadfeilio'n araf bach drwy gydol y nofel. Yn wir, sylwch bod Maldwyn ei hun yn trial i ddabwyllo ei hun, nad yw'r sefyllfa yn real. Wrth iddo yrru tuag at adref yng Nghari Wraig yn araf o gofalus, ailadroddodd y geiriau, rhith yw popeth, popeth yn rhith. Bron i fod y ceisio dileu ei hun, yn gobeithio nad yw'n bodoli, yn ceisio dileu i fodolaeth ei hun erbyn diwedd y nofel hefyd. A hynny yn sgil y drosedd erchyll y mae wedi gyflawni. A sylwch chi hefyd fod gryn defnydd o'r gair rhith drwyddi draw yn y nofel hon. Mae yna lawer o gwestiynu a yw'r digwyddiadau, cyd-ddigwyddiadau rhyfedd, y pethau erchyll sy'n digwydd, yn real y gwbl. A gan gofio sut mae Mihangel Morgan yn disgrifio twyll ffuglen, bron i fod am i ni gofio drwyddi draw, mae nofel yw'r cyfan, mae trosiad ydyw, nad yw i fod adlewyrchu yr hyn sy'n digwydd o'n cwmpas ni. Yr hyn sy'n ddiddorol fodd bynnag, yw ymateb Alice i'r ffotograffau yn oriel a Bedydgu. Roedd hi wedi gweld y gwirionedd tu ôl i'r plisgyn arwynebol, dywedir ar Dadalen 238. Os felly, nad yw'r llenyddiaeth yn real, mae'n cynnig drych i ni edrych ar ein hunain, i gwestiynu ein amcanion ein hunain. Mae gan llenyddiaeth y pŵer i ddangos y gwir i ni, nad yw'n dangos reality. Ar yr olwg gyntaf, mae'r golygfeydd sy'n ailfyw'r noson a mae Maldwyn yn lladd y ferch ifanc ar yr hewl, yr un fath. Ond mewn gwirionedd, sylwch bod yna fanylion bach yn newid fesul darn. Sylwch ar y manylion hynny. Mae nifer o gymeriadau a chyfeiriadau sy'n ychwanegu at afrialrwydd yr olygfa. Pethau bach, pethau mae Maldwyn yn ei anghofio neu'n sydyn reit yn cofio'r newydd. Mae'r pwyslais ar yr allfydol hefyd, a'r deimlo fel teithiwr yn y gofod, a golau arallfydol y dashboard. Ac yn cyfeiriadau at y ddrama arswyd, at bethau afrial ac arswydus, am greaduried yn os, ynghyd â'r cyfeiriadau llenyddol diddi, at Gynddylan ar ei dractor ac A.T. Jenkins yn chwilio am Landeloi, lle nad yw'n bod. Disgrifia'r ferch fel rhith, gan eto bwysleisio mae symbol a trosiad yw hi. So felly, cwestiwn da o bosib ei holi, ac un efallai fydd yn codi gan yr arholwr llafar, yw ai nofel realaidd yw Dan Gadarn Goncrit, a gellir dadlau o blaid neu yn erbyn hynny mewn gwirionedd. Ond sylwch ar y dyfyniad yma gan Sioned Puw Rowlands, mae'n flin gyda fi,
Techneg Mihangel Morgan yw cadw at nifer o gonfensiynau ffuglen realaidd ac yna awgrymu dryswch a diffyg cysondeb sydd yn tanseilio ein ffydd yn y cyfrwng fel un dibynadwy, fel un y medrwn ei ddarllen yn ôl ein patrymau diwylliannol arferol. Felly ar yr olwg gyntaf, mae Dan Gadarn Goncrit yn nofel ias a chyffro, yn thriller, yn union fel y llyfrgell gan Fflir Dafydd enghraifft. Ond mae symboliaeth ddyfnach i'r cymeriadau a'r dirgelwch sydd wrth wraidd y nofel. Amlygar afrealrwydd y celwyddau bychan rydym ni, bob un ohonom, yn ei dweud o ddydd i ddydd hefyd. Efalla'ch bod chi wedi ymateb i'r cwestiwn ti'n iawn, gyda iawn diolch, eich bod chi ddim yn teimlo'n iawn o gwbl. A beth yma'n ymateb i gais am llafur gyda dim problem, pan mewn gwirionedd, mae nhw lu o broblem yn sgil y llafur dan sylw. Mae celwyddau bychan yn rhan o'n make-up ni fel pobl, yn rhan o'n gwneuthuriad ni. Mae'r nofel yma yn dangos hynny, falle yn ei ffordd fwyaf eithafol. Ac wrth siarad am reality a rhith, a falle rhagryth hypocrisy yn benodol, dylid hefyd nodi y newid hynod ddramatig ym merthynas Mae'r a Pwdin Mawr, cymeriadau sy'n ymddangos yn gomic ar yr olwg gyntaf, ond yn amlwg sy'n cuddio cyfrinachau difrifol tu ôl i ddrws ei gwely a brecwast. Wrth i bawb ddod i wybod, wrth i'r heddlu gyrraedd y drws ffrynt, a bawb ddod i wybod y gwir am yr erchyllderau tu ôl i ddrws caeedig i 52, dyma Pwdin Mawr yn rhoi'r gorau i'r siarad babanaidd plentynaidd. Tad y ben, wyddai Pwdin Mawr, diflanasau'r iaith chwaraes. Tada, paid â bod yn gas wrtha i. Wel, paid ti bod yn dwp de. Arna ti mae'r bai am bopeth. Sylwch ar y newid yna yn yr iaith, y rhegfeydd. Mae'r ffordd maen nhw'n cyfathrebu gyda'i gilydd, y cariad yna wedi hen fynd a hynny fel yna. Drwy gydol y nofel mae pawb wedi sylwi ar ei ffordd anarferol o gyfathrebu mewn iaith fabiaidd, ond heb wir gwestiynu beth sy'n cuddio tu ôl i'r babaniaeth drwy'r chwarae plant yna. Serch eu Cymreicdod, mae pawb yn sylwi ei bod yn byw yn ei swigen rhyfedd ei hunan. Ac yn wir, gellid ei cymharu gyda Mae'r, mam yr efeilliaid. Mae'r cymeriadau yma'n cuddio rhywbeth rhag y byd, yn gwarchod rhyw gyfrinach. Ac efallai bod y cyfrinachau yn ddinistriol yn sgil hynny. Ac mae Dan Gadarn Goncrit fel nofel, yn un sy'n ceisio datgelu wir bersonoliaeth ei chymeriadau. Yr hyn maen nhw'n ei guddio, y da a'r drwg, gan hefyd gynnig golwg ar sut mae gweddill y byd yn ei gweld. A'r sioc falle o weld nad oes yr un ohonom wir yn gallu darllen meddyliau. Fel y gwelwn yn blasu gan Manon Steffan Ross, nofel arall ar y maes llafur, rydym yn gweld y prif gymeriad drwy lyged cymeriadau eraill, ac mae'r gyfrinach yn cael ei ddatgan neu datgelu hyd yn oed, reit ar ddiwedd y nofel. Mae rhan fwyaf o Dan Gadarn Goncrit yn cael ei hadrodd drwy naratif y trydydd person, bod hyn yn newid weithiau mwyn ein cadw ni fel darllenwyr yn effro hefyd. A sylwch fod serch cael adroddwr holl wybodus yn adrodd y stori, mae yna nifer o gymeriad dienw yn y nofel hon. Dydyn ni ddim yn dod i wybod enw bedydd go iawn camel, na chwaith Pwdin Mawr a mam. Dydyn ni ddim yn siŵr am enw'r ferch sy'n cael ei lladd ar yr hewl. Pa effaith o bosib sydd gan hyn arnom ni? Ydyw e'n creu stereoteipiau o'r gymeriadau? A falle os ydych chi'n gyfarwydd y gwaith Gwenlyn Parry, y dramodydd, a falle gallai argymell os ydych chi eisiau gwybod mwy, bod yna fideos adolygu gan Dr Hannah Sams o Brifysgol Abertawe ar sianel YouTube Adran y Gymraeg Abertawe, yn defnyddio cymeriadau dienw fel modd o ddangos stereoteipiau, o greu teipiau o ystradebau yn unig i symboleiddio elfennau gwahanol o'r gymdeithas, yn hytrach na cheisio creu cymeriadau i ni allu unieithu nhw. Dwi'n ymwybodol bod awr bach ddim yn ddigon i drafod y nofel hon, felly mae'n rhaid i fi ddod at ddiwedd yr amser erbyn hyn. Ond fel y dywedais, mae Dan Gadarn Goncrit yn nofel ag iddi gymaint o elfennau gwahanol i'w trafod.
a fi'n gwybod bydd eich arholiad llafar chi chwaith o ddim digon hir i drafod yr holl bethau amrywiol sy'n codi yn y nofel. Ond cyn symud at gynghorion, falle chydig o top tips ar arholiad llafar, falle cwestiwn perthnasol yw pam ydyn ni dal i astudio'r nofel yma o 1999 heddiw. Efallai eich bod chi, a dyma orffen gyda chyfaddefiad arall o'n rhannu, yn gwylio raglenni dogfen am droseddau ar Netflix, y true crime documentaries sy'n hynod boblogaidd ar hyn o bryd, heb sôn am ddramâu ffuglenol yn olrhain hanes go iawn droseddau o'r fath, fel Des neu The Pembrokeshire Murders ar ITV. Mae'r diddordeb yn y troseddau o'r fath a hanes yn amgylchynu seicoleg llofruddion o'r fath wedi cynyddu yn ystod y blynyddoedd diwetha, neu o leia falle wedi dod yn rhywbeth sy'n fwy derbyniol i'w drafod ar goedd erbyn hyn. A felly o ran hynny, mae Dan Gadarn Goncrit yn nofel oedd o flaen ei hamser, ac i'r awgrym yn y nofel erbyn y diwedd am dwristiaeth dywyll, so dark tourism, o bobl yn mynd yn unswydd i weld lle bu llofruddiaethau, a bod yna dywelloch yn rhan o gymeriad pob un ohonom ni, Cymru Cymraeg neu beidio. Ond nid yn unig hynny, ond efallai bod modd i chi chwilio ar hans am drafodaethau hyd yn oed ynghylch yr iaith Gymraeg. Ydych chi wedi gwylio fideos neu darllen erthyglau am blismyn iaith, am agweddau pobl gwahanol tuag at y Gymraeg? Oes yna rai sy'n honni bod y Gymraeg yn perthyn i bawb, ac eraill sy'n ymddangos yn snobyddlyd tuag at ddefnydd bobl eraill o'r iaith? Nad yw ffonau symudol na chwaith y cyfryngau cymdeithasol yn ymddangos yn Dan Gadarn Goncrit, fel y mae'n ein bywydau ni heddiw, mae elfennau'r nofel o ran y trafodaethau hynny yn dal i fod yn berthnasol. A sylwch hefyd bod ni'n gweld enghraifft o drosedd cysineb, hate crime yn y nofel hefyd. Mae Alice yn dod ar ei draws wrth aros am y blwch ffôn. Mae hynny dal i deimlo'n rhyfeddol o gyfoes, a mae rhagryth yn ein perthnasau ni gyda'n gilydd yn dal i fod yn berthnasol. Mae hefyd yn nofel sy'n cyflwyno cymeriadau hoyw, cymeriadau sy'n trawswisgo, a cofiwch am camel yn benthyg sgert tanwen, heb ddim cwyn o gwbl. A mae cymeriadau ffeminyddol fel Mae'r a Tanwen yn gweld bod angen newid mawr ar drefn y byd. Felly, i gloi, dyma ychydig o dips, ychydig o gynghorion ymarferol ar gyfer yr eich arholiad llafar chi. Yn gyntaf, efallai bod hyn yn rhywbeth lled syml hefyd, ond sicrhewch bod gyda chi ddigon o ddŵr i yfed, a dŵr nid pop, dim byd sy'n mynd i achosi eich tafod chi sychu'n grymp. Cofiwch hefyd siarad yn araf ac yn bwyllog. Gwnewch bywyd yn haws i'ch hunain. Peidiwch â brysio trwy'ch geiriau, neu byddwch chi'n baglu. Dyma bethau bach ymarferol bydd yn gwneud bywyd fymryn yn haws ac yn gwneud y profiad yn well i chi hefyd. Y prif beth arall i'w gofio wrth gwrs yw nad anghenfil yw'r arholwr, person just fel chi a fi. Bydd hi neu hi eisiau clywed eich argraffiadau chi o'r nofel, a dydyn nhw ddim yna eich dal chi mas, na gwneud bywyd yn galed nac yn lletchwith i chi. Os byddwch chi'n gallu cofio'r prif linynau straeon, berthynas y cymeriadau a'i gilydd, y themau yma fel i ni wedi trafod heno, a mynegu eich barn yn onest ac yn glir am y nofel, gan ddefnyddio tystiolaeth o ddigwyddiadau'r nofel, byddwch chi'n wych. Ac os ydych chi hefyd yn gallu cyfeirio at farn adolygwyr a beirniad llenyddol hefyd, byddwch chi'n sicr yn gwneud argraff dda ar yr arholwr. A defnyddiwch rai o'r dyfyniadau sydd ar y sleidiau yma dwi wedi rhannu heddiw, a mwynhewch y profiad o allu trafod yr hyn ydych chi'n ei ddarllen. Dewch a'ch cyfeiriadau synoptig i mewn. Ac eto, eich arholiad chi yw dod i glywed chi mae'r arholwr. Felly mwynhewch y cyfle yna i rannu'ch barn. Ac wrth gwrs, wrth adolygu, gwnewch restrau diri o'r hyn sy'n digwydd ym mhob pennod. Gwnewch ddiagramau a mapiau meddwl. Ewch amdani, ond gallai'ch sicrhau chi'n barod o dreulio'r dosbarthiadau lu yma yn astudio'r nofel. Byddwch chi'n gwybod mwy nag ych chi'n sylweddoli, hyd yn oed heddiw. Ac wrth ail ddarllen y nofel cyn yr arholiad, peidiwch a derbyn dim yn ddigwestiwn, fel Elin y gyrrwr tacsi. Cwestiynwch bopeth ac ystyriwch a gwyntyllwch ac ewch amdani. Felly'r unig beth sydd gen i i ddweud erbyn hyn
yw diolch o galon eto i Ffion am y gwahoddiad. Diolch o galon i chi am ddod i'r sesiwn a phob lwc i chi gyda'r arholiad llafur.